Amashomero aga garimu Kitegwa Community Seed School eririkushangwa omu tauni kanso ya Ruteete Town Council hamwe na King Solomon Seed Secondary School eririkushangwa omu gomborora ya Kagadi kandi aga gombi nigaza kumaraho biriyoni mukaaga eza Uganda ahansi ya puroguraamu erikumanywa nka Uganda Intergovernmental Fiscal Transfers, UGIFT. Omurimo ogu niguza kumara emyaka ebiri kandi niguza kukorwa kampuni eya Banner Enterprises Limited. Because we have suffered for so long without secondary education and we have been affected very much. Our children have got stunted education because we lacked secondary education which is sustainable. We have been just slippery, turagambulinga, turagambulinga. Tusemeriirwe muno habwa gavumenti yaitu kwija ekateekamu amaani ekatandika ekatuheereza sente z'okutandika kwombeka classrooms ha isomero linu erya Kitegwa Community Secondary School. Itwe nk'abasomesa tubaire nitufunamu obuzibu nk'omu kusomesa reero na muno muno bunu obwire bwa UNEB obaire nosanga nka computer lessons tizigenzire mu maiso habwokuba computer lab abaana babaire nibagisomeramu abataine class h'okusomera abamu nibasomera ahansi y'emiti. Yosia Ndibwami mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kagadi ashabire kontrakita okutuura aha ishomero eri eri arikuza kwombeka nikwo abaase kukora omurimo murungi ahabw'okuba ngu disiturikiti ya Kagadi etwire netunga obuzibu na ba kontrakita ahabw'okukora emirimo kandi bakaremwa kumariiriza omu bwire obu barikuba bahairwe. Contractor bamuhanahana munonga nahurira nagira obwoba. Contractor they have overpriced you and am not happy that you worked very well in Kyakabadiima so they expect the similar work no we are not sure whether you are going to produce a very good work here so what are we saying make sure you camp here kuruga ekibanza December up to when you finish and the earlier you finish the better. Nicholas Kamukama, omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Kagadi agizire ngu gavumenti yaamazire kutaho embeera nungi ezirikubaasisa abaana kwega obwo eriyo neetaho oburyo okubarondera n'emirimo. Kwonka ekinkubashaba abazaire muze ku addinga value aha project egi. Mwongyereho omuhendo. Omuhendo niguuha? Mushensyere BOQs. BOQs niki? Bills of quantities. Ebi bakuza kugyenderaho omu kwombeka. Ku murashangye ngu ka tanka ni kakye, mumanyane na engineer kiri aha construction level, akamutwaro tukakutumara tuteereho ak'etaano, nikenda ki? Mwanyetegyereza? Tukabaire tukabariire miriyoni ibiri kwonka nikenda ishatu n'ekicweka. Mugiteho, babateireho ey'etaano. Mutarirekyera gavumenti. Yes eishomero n'ebizimbe kwonka eishomero n'abaana na n'abakozi abakukoreramu ba headmaster na tiimu ye mushemereire kubasapotinga. John Chrysostom Mukisa, ori Chairperson Board w'eishomero rya King Solomon Seed Secondary School naagira ngu bakatunga okuhuumurizibwa obu gavumenti yatandika kuheera abaana omu mashomero ga purayiveti beitu kandi ngu baija baatunga oburemeezi bw'amaani obu yaasharaho obuhwezi obu. And with this sort of transformation, we are definitely set to, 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 to develop. Actually, we are very, very grateful to the NRM government and the district administration for considering us to give us this seed school. Amashomero gombi eri Kitegwa Community na King Solomon gakatandikwa omu mwaka gw'enkumu ibiri na mushanju garikutandikwa abazaire kandi okumara emyaka ikumi n'etaano gabaire nigareeberwa abazaire. Minisitule y'eby'obwegyese egyendereire kushomesa abeegi emitwaro mushanju na kashanju na rushanju kandi omuri abo obucweka ataano na kamwe ahari igana bari abaishiki omu mashomero ga seed school ahansi y'enteekateeka eya UGIFT. Hati gahika amashomero ana aga seed school omu disitulikiti ya Kagadi obwe harimu erya St Catherine Seed Secondary School eririkushangwa omu gomborora ya Kicucura, Mpefu Seed School eririkushangwa omu gomborora ya Mpefu n'agabiri agatongoziibweho kwombekwa. Gashakwa Thomas Tumwebaze.